En las islas de acá del delta del Paraná hay unas embarcaciones que llevan mercadería, que llevan todo tipo de mercadería, sobre todo madera, y que son muy hermosas y que se llaman chatas o les dicen chatas. Este poema se llama Chatas. Impacto marejada, don Tomás. Cruzan las chatas con su aire noble y lento, las aguas amarronadas y la leche se vuelve de oro sobre el café del San Antonio, por los reflejos de un celaje turbulento, gris oscuro, los festones que señalan la tormenta y un biguá negro y enorme pesca en la cercanía del muelle, sacando su cabeza de entre la leche color café para hundirse de nuevo con su cola desplegada en el gesto grácil de nadar bajo las aguas, mientras Miguel me cuenta que a un dorado de 3 kilos hay que largarlo al río y solo puede tomarse uno de 10. Estos doraditos, dice, no volverán a las aguas calientes del Paraná. ¿Mueren?, pregunté. ¿Se los comen?, los más grandes, concluyó, cuando pasaba la Catalina, la Capote y la Pucará, vacías hacia el río de la Plata, para volver después con su carga de madera, bellas y lentas al ras del agua, que se enfría rápido en los días cortos de abril, mientras me siento cada tarde sobre el muelle del alba, con un libro bajo el sol y leo lentamente, miro, así de lento también, y pienso en los dulces doraditos que van a morir bajo las quillas de las proas de la Ifigenia, romance isleño, Macarena o Don José. Como si ellas guardaran su recuerdo, o yo, que recojo los nombres de estas chatas sin saber por qué. Las hormigas juntan comida antes del invierno y la tormenta, o nombres que dan belleza a la vida. Don Cirilo, andadura, la primera, ¿qué pasó? Los doraditos ya no tienen tiempo para volver. Con el otoño las aguas se vuelven frías y van hacia el río de la Plata, donde se lo comen otros más grandes. Don Raúl, río Paranacito, Itapé, piti piti, Joaquín Té, como a la madera de estas chatas, o a vos y a mí, Miguel.